Tiga. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, guys. Di Palembang.